Karbiang Long Autonomous Council Surjorong Pararideng Pen Langvuko Long Sera Bongching Kang Pupon. Labang so Bongching sitami Langvuko Lang Sunalong ake hello pen kevang atum tami thekpon long lote Karbi atum anim alam the chini pon pupusi Bongching sompon lo. Langvuko alang sun kilang ngi pen anong ta chethang olo. Labang so ka chethang along Bongching tami bidun pen alon bidun lote Halloween pen kevang nangki joya tum pen labang so Bongching tami chethang dun pen kachini tum do bom popusi Karbiang Long Autonomous Council atum pen bor ipon along Surjorong Parla pen Rites ing hiatum cherap chetu dun si langvuko langsun ato waralo sera Bongching kikin kerang pon patang pon si thang ni phaisir kebarni Surjorong Par arideng pen ing pupon lo Labang so Sera Bongching kang pupon hut KKCA long kurusara tumpen Bongching arnam pupon si hirjume chohangpon la so pen api mai ing pon thu KKCA kurupo Welson tiso pen kachapai pupon mai long aluhia mana peng pen Karbiang Long Autonomous Council Surjorong Par Karbiang Long Autonomous Council TDP amai pi pen kecheng lo KAC aro arimatum chetong dun Bang solong Halloween pen kevang atum doo lasi lahai arat atum pen Bongching thekpon long lo pulotik Karbi atum kardom kardi aputhakta chethang pon bompo lapen labang so aser Bongching akumlin angkang alongta floor kaselam ejia phanta Karbiang Long Autonomous Council atum dengpon thupo pusi Surjorong Parpen pachini pon Sera Bongching kang kepang ni lo keparjap lo pini kang pupon amei lo masih labang so Bongching Sera Bongching phan ningkan hini aprang pen pu keron sangho alang tumwang si dak nili phan si dak nili lo la pen so retesting hido tu mai ni mawang si dak labang so som kang lo along som kang lo la si tame claim ningkan si tiku da pi sia ko hot tuning lo pining lo so bang claim ponong lo sa pinyan bang kedak mesen itu mang hek dolo dak kibi bang kenang so dalam theke lah no langgu kulong ke non ge si hangklong hiju ya dim langsun ku asamang bom pendawang lo angtan pendawang lo nagalen pen ke kaki tawang lo haso wang hulu putih hala so ke wang hutte dak Bongching na theklong lo punde kupi ko son lo hala bang so the karjuji kachini kang tung phandu po lo sala bang so chining tung lo pute tum Bongching pen karbiak hei kupi ka serap lo walam the kachini polong do po Sialang itu lah bangso ke claim pon miulo lah si ke bangilangan ni tami nilihin lo ba nilih department art and culture department pe so ke claim kacirap dunia pan ke sisik ding lo lang buku long ni tum Bongching anam pupon lo aben kopai mipik pineng ke Karbi kurusa cing mamai pan kopai ke ni kupi si nili dama protang dalah lo je ni tu mamai pu sar thom sing karon pongsi ake hai la pen rajan be dun mai fu ake hai lapen dak oke hai ke tok hawar mai lapen dikrong hawar mai lapen dilai hawar mai alang litum kabor i pen ajok manteng kedo Surjorong Par ake hai pen chingki chetam chingwaisi art in culture along a department sar Surjorong Par ake hai pen chingki chingwaisi dak Bongching ki eji aphan chingki lo lapen Karbianim ka chinghon par bang Karbianim ka chinghon par pri ka bang Karbianim phan ka chinghon thega bang ake hai Surjorong Par sitame Karbiang Long Autonomous Council art in culture department along budget hapon si Bongching sitame ni tung KKCA phanang pipon lo lapen ni tu mai pen si e pon lo lapen claim ta kadu be danon nai tum thelong lo pen pini ala bangso Bongching anam kipu long sitame alang li phan sini tum alu hisar po amana peng son sini tum chokha pon lo lapen ni tum Rites inghi Karbiang Long Autonomous Council sarake hai tourism department lo alang li kedi Rites ri alang li sitame dak banduri wal sitame nang pilo na pen non ingkai chen thelong lo na pen itum pini pin pura lo ke pidum sitame do dak chor side jo longle side ing tui ing dai na silaso adim long plaster tais kalogai fg phansini tum chingwai lo lapen sotek sitin pur lo ta hang lo lapen adak atheng no long le Karbiang Long Autonomous Council long le do masabo dak chiri kep do jo chiri kep bang bom chiri pho
KKCA pandang nang pipon tha pusni tum chuhang nun lo la pen la sami pabjin pe CM sa Dr. Tuliram long ha ke hai phani tum pinpura lo sami pajiram por ইলিটুম কাচিং হন স্যার সূর্যরং ফার আর্ট এন্ড কালচার আইএম আলাংলি পেন্টিং ওয়াইলো আলাংলি পেন কাচিং ওয়াই কে নিকা হিনিয়া ফ্রাং পেনলো tame ang bong lom mabang akatikuk dokok ni litum da budget pidun dedet apa alangli ta kam du open jong ni tumata nang birta tong thik masi ni kan ni sidam ju episi puthot ni le bang budget selam thuchi pidun thuchi la non ingkora phok dam tang aning kan 2025 aning kan ting wai pen sikam claim lo non 2026 abang litum dak e long pen ing kupon long lo la si aku ke dam tang ana bang ke ningkana isek apan bongkin anam ki po bangke tarik isi si thik ponlo ningkan thoksian ke tame hala daga bang kadu kawi tumta isi nili phanka choningri do yen tarik isi bangke ningkan kimiar ni pot pasun che ki meji bo maipu polam the thini mane nili phan phun pen tame ba chetong lok kita chingki ki than ponlo lama chineli than thulo la tap lo tang te tum ke sathi ke theng sirkep apot thang sirkep le ne cheng pon News Report Karbin Long Live